reunion ku e sindikatonan di parlamento. E ta mas eigenlijk pa bisa un gedachtewisseling. Dus e sindikatonan a bin awe pa duna nan opinion tokante e Rijkswet, HOFA i kon e ta bayendo. Di parti, mi no por bisa di parti di partido, pero den parlamento awe, pasobra nos ta akinan pa representá pueblo, e ta bayendo hopi bon. Nos ta skuchando di nan banda kiko nan ta haña òf nan perspektiva. So e ta keda un perspektiva, e ta keda un opinion, e no ta un echo. I nos ta haña di duna nos banda nos perspektivanan. Always nan ta bisa the truth lies within. Dus e ora ei ku nos por eigenlijk sinti na unda e preokupashonnan ta i kon nos por nan tin ku bai bèk na mesa souiso pa sinta ku gobièrnu i revisá nan presentashonnan tambe. Anto sea awor ki ya nos ta, nos reunion ta kasi kabando, pero ta bayendo hopi bon. Bo ta wak na unda e persepshonnan no ta kuadra òf no ta di akuerdo. A kuminsá di bisa ku nos no por papia over di pasado, over kiko a wòrdu firmá, pero mi ta kere ta hopi importante sí pa tòg nos papia derover, pasobra uno bo mester sa bo historia pa bo sa na unda bo ta bayendo den futuro, pero tambe pa kita e mal persepshonnan ku tin ku Aruba a wòrdu forsá dia ku eks Premier Minister Evelyn Wever-Croes a firma, pasobra Aruba no a wòrdu forsá, eigenlijk e Rijkswet a wòrdu barí for di mesa, pero e tempu ei a disidí ku. Den e Rijkswet lo por referencia e hinca e debenan internacional den dje. Ante ora ei e ex premier, ex prome minister a haña cu esei ta hopi bon den october 2023 y p'esei na 4 di juni 2024 a bolbe bin cu e acuerdo cu ta bay firma pa un Rijkswet pa asina ei do cu e tin tanto beneficionan cu e lo por tin pa Aruba. Awor aki bo ta wak cu nos ta den un laft. Un laf ku tin un persentashe hopi haltu riba nos ku nos ta usando pa pagado debe ku plaka di pueblo na 6,9%. Tambe den e laf tin shete aanwijzingnan, dus tin shete momentonan ku Hulanda por bisa ey bo no ta kumpliendo dus mi ta trek terug. I tambe bo ta wak ku den e laf nos surplus ku nos tin nos no mag di us'e bek pa inverti den pueblo. Dus awor aki e gobierno anterior a negosha e hofa a baha e shete aanwijzingnan pa tres y si bo lesa e aanwijzingnan tur di haber tin di haber cu cumplimento cu bo begroting cu ta algo eigenlijk bo tin cu bisa cu pa bo gobierno e mester ta logisch caba cu bo ta entrega bo gobierno na tempo cu gobiernonan ta bay di acuerdo cu e normanan cu ta wordo stipula. Dus ta cosnan cu eigenlijk bo tin cu ta cumpli cu nan caba cu nan nos a scucha awe varios bia tur hende sindicatonan parlamentarionan a bisa cu nos ta cumpliendo cu ne caba. Dus mi no ta wak un rason so esei ta un ponencia cu nan ta pone dilanti cu ora e hof a bin gobierno no lo por sigui cumpli cu e normanan aki mirando cu nos ta cumpliendo caba cu nan.